Ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон адӕм сӕрбӕрзонд сты Абайты Вассойӕ. Уымӕн йӕ цард ӕмӕ йӕ куыстытӕ иуылдӕр баст уыдысты йӕ мадӕлон ӕвзагимӕ. Махӕй алчидӕр зоны, уый цы стыр лӕггӕдтӕ бакодта нӕ адӕмӕн, ӕмӕ кӕддӕриддӕр ын кувдзыстӕм нӕ сӕртӕй. Ӕрвылаз дӕр 15 декабры Цхинвалы театралон фӕзуаты Абайты Вассойы цырты раз ӕрӕмбырд вӕййынц адӕм, цӕмӕй рымысой зынгӕ ахуыргонды ном. Абон дӕр та нӕ университеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, стӕй ма цхинвайлӕгтӕ дӕр ӕрӕмбырд сты ӕмӕ сӕвӕрдтой дидинтӕ Васойы цырты раз. Абон уымӕн йӕ райгуырдыл ӕххӕст кӕны 114 азы. Васо уыдис стыр ахуыргонд, ӕппӕт Ирыстоны адӕм сӕрыстыр кӕмӕй сты, ахӕм. Ӕвзагзонынады нӕ баззад ахӕм фадыг Васойы къух кӕдӕм нӕ баххӕст. Не стыр амондӕн уый фӕцард бирӕ ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бирӕ бакодта. Васойы куыстытӕн аргъ кӕнынц ӕрмӕст Ирыстоны ӕмӕ Кавказы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Йӕ куыстытӕ йын пайда кӕнынц дунейы стырдӕр ахуыргӕндтӕ. Абон уымӕн йӕ цырты раз профессор Плиты Гацыр загъта, зӕгъгӕ, махӕн нӕй бар, цӕмӕй не взаг хонӕм мӕгуыр, уымӕн ӕмӕ махӕн уыдис ӕмӕ ис Васо. Диссаджы лӕг уыдис. Мӕхӕдӕг ӕй фарстон иу хатт зӕгъын. Ацы уӕддӕр цы хъӕуы, цӕмӕй не взаг зонӕм, мӕ бахудтим афтӕ ӕппындӕр ницы хӕдзӕртты иронау дзурын хъӕуы. Мӕ уыдӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, не взагӕн дӕр уыдӕттӕй ххуыс хъӕуы ӕмӕ знаджы лӕг уыди мӕ практикон ӕгъдауӕй не взагӕн саразын хъӕуы хъӕуы. Мӕнӕ ма наукты ныхас ма кӕсӕм. Иунӕг сыгъдӕг ирон хъуыдиат ӕз нырма нӕ фехъуыстон абон хицауды. Нӕмӕг дзы хъуамӕ цалдӕр уырыссаджы кӕнӕ гуырдзиаг дзырды бавӕрой. Йӕ рӕстӕджы ирон адӕмӕй мӕнӕ зонады фӕндагыл чи ацыд, уыдонӕй Васойы хуызӕн иу дӕр нӕ уыдис. Васо уӕд ахуыры системӕ бынтон ӕндӕрхуызон уыдис. Классикон гимназ Ортакала чи фӕци ӕмӕ классикон гимназ ӕстӕс азы куы ацыдис, уӕд классикон гимназ фӕцис ӕмӕ зыдта авд ӕвзаджы. Стӕй ма университет дӕр ноджы бафтыдта. Ӕдӕппӕтӕй зыдта 12 ӕвзаджы. Абайты Васойы тыххӕй фыст ӕрцыд бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр уацмыстӕ. Махӕй алчидӕр зоны, ма аргъ кӕны йе стыр зонадон куыстытӕн. Васо бирӕ уарзта Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад. Абон Плиты Гацыр рымысыд Васойы ныхӕстӕ Къостайы тыххӕй йе стайӕм азы юбилейы рӕстӕджы. Уый загъта, Хуыцау раст нӕ кӕны, ме стай азӕй мын дыууын Къостайӕн куы радтаид, уӕд ӕз дӕр федтаин лӕгӕй-лӕгмӕ. Васо райгуырд 1900 азы ӕмӕ Къоста та амард 1906 азы. Цалынмӕ йӕ тыхы уыд, уӕдмӕ Васо кодта зонадон куыст, уырдыг лӕууыд ӕмӕ лӕггад кодта ирон аив дзырдӕн. Йе стырдӕр фӕллӕйттӕй сӕ иу у ирон историко-этимологон дзырдуат. Ӕппӕт дунейыл ахӕм дзырдуӕттӕ ис ӕрмӕст ӕртӕ нацийӕн, уыдонӕй иу стӕм мах. Ирон адӕм сӕрбӕрзонд ӕмӕ сӕрыстыр стӕм Абайты Васойӕ. Ацы гениалон ахуыргондӕн йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыдис дунейы ахуырады историйы. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон.